Sushi, alltaf ferskt. Nettó. Þórdís Ásmundsdóttir, eða Dísa, býr í tæplega aldargömlu húsi í Grindavík sem nefnist Akur. Heimili Dísu hefur smám saman breyst í hálfgert byggðasafn því nánast hver fercentimetri er nýttur með munum sem hún hefur safnað í tímans rás. Meðal munana eru 10.000 pennar, mörg hundru lyklakippur og tugir af könnum. Sjónvarp Víkurfrétta kíkti í heimsókn til Dísu. Hvenær fluttir þú hingað til Grindavíkur? 1993. Komst frá Stöðvarfirði? Og kom frá Stöðvarfirði, já. Þar var ég búin að eiga heim í 33 ár. Og þú komst nú aldrei ekki ein frá Stöðvarfirði, þú komst með ýmislegt með þér. Ég á sýnögnina hverju, svona mest steina. Þú hefði verið að safna steinum lengi þar? Já, allir ekki byrjaði að safna svona 96. Þá fór ég að fara í fjallin. Það vekur athygli húsi sem þú býrði hérna í Grindavík vegna þess að það er sérstakt að utan, það er fallegt og lítið og svo ertu með ýmislegt sem að þú hefur sankað að þér. Svo kemur inn og það er bara, þetta er svo byggðasafn. Hvað byrjaður á að safna? Ég byrjaði náttúrulega fyrir austan á Stöðvarfirði sko, en ég varð að skilja svo mikið eftir þar vegna þess að ég vissi að ég fékk lítið pláss hérna. Og þegar maður kemur hérna inn í húsi, það eru tæplega 10.000 pennar, mörg hundru lyklakippur og svo eru gamalt dót frá fyrri tímum sem að nota þá. Hvað heldur mest upp á hérna? Ég var að hugsa þetta í gærkvöldi. Hvað ég held mest upp og ég á hérna mjólkubrúsa, 50 lítra brúsa held ég, eða stærri, hérna úti og hann er merktur KHB. Það er semst kaupfélag hér að spúa á Reyðarfirði og ég held voðalega mikið upp á hann og svo skilfundunarstokkin og kampana og þetta eldgamla, ég held mest upp á það. Hvað hefur fengið þetta frá fólki, hefur það verið að senda þér hluti eða koma með þá eða hvaðan hefur fengið alltaf þessar hluti? Það ýmist kemur með þá eða sendi mér það alls þar aður heiminum. Ég er búin að fá penna frá Kína, Japan, Bandaríkjunum, England, Svíþjóð og Núri og bara nefndi það. Hvað gefur þið mest við að safna hlutum svona og halda upp á það? Allir ekki ruslasöfnum bara. Nei, ég veit ekki, mér finnst bara gaman að þessu. Og Guðsveginu núna, þegar hún svona fullorinn hægt að vinna, að þá hef ég eitthvað til þess að gera þau þurrka af öll þessu dótir og drasli. Ég hef aldrei hent neinu. Ég á öll mín jólakort frá í byrjun, öll mín ammæliskort sem ég hef fengið blótti. Og bara nefndi það ég á allt sem ég megnið af því sem ég. Er eitthvað sérstætt skipulag á þessu hjá þess á upphafi? Nei, bara hent þessu svona upp. Og erlendi gestir og aðri gestir sem komingað, koma þeir að því að það heyrt þig eða keira þeir bara fram í húsinu? Ég held að þessi yfirleitt að við sko keiri fram hjá. En svo er líka að koma einstakar sinnum fólk sem að hefur örugglega hitt fólk sem hefur verið hér því það kemur bara beint inn. Annars, ég stundi mér nú full og gangurinn af fólki þegar ég ekki fram á ræðsunu sem að náttúrulega var ekki meiningin. Þú nærið einhvern veginn að fanga athygli og staldra það lengi við hjá þér og... Það er ýmist, stundum nokkra tíma og stundum bara stutt. Það er bara eftir fólkinu. Hvað vekur svona gjarnan mesta athygli eða lukku hjá fólki sem kemur hingað? Það eru steinarnir úti held ég, en ég held það. Svo var náttúrulega verður alveg rosalega forvitið það kemur inn. Og hingað koma leikskólakrakkar? Já, yfirleitt kom ekki það leikskólakrakkar bæði haust og vor. Og svo úr grunnskólanum líka hefur komið 8. vekkur nokkru sinnum. Það er volið gaman að fá þau. Æðislega gaman að fá krakkana. Og er gott að búa í Grindavík? Mjög. Það er nú satt þessi gott að búa í Kópavogi. En ég veit ekki hvort það nokkuð verið í Grindavík. Lífrænt og gott. Nettó.